Утюки хенен эфирге сонуннар студияга Виктория Федорова үлелебин. Саха сирегер тиксерелі бүт ковид утары вакцина уопсы ақсаныттан 900 бірген аномну олықтоқ нехеленияға тұрорулынна. Бұтығынан республика суғалық штабын салаячытын солбуячы Ольга Балапкина брифинг кемегер егеденлерді. Бұ бүгіні тұроруға үрдік көрдіруден бәледеді, бүгіні тұрогынан регионға 5-6 тұхынша 412 доза вакцина кәлбет. Оттон бүгі бастығы түхімеған 5-2 тұхыншаттан тақса, 2-хін сүрбе 5 тұхынша кәрене кеге ұлбыт. Оттон Хотугулу Лене Федеральный университет Устуджон Нарагар Кулон Тутар Сюрбе Толс Кунюттен Бюрех Сюргутюльога. Бутугунан университет Пресулус Патахитинерде. Туста Абрикехе Бюгун Тахардалар, Бюрех Чагар Проректор Алексей Голиков Белете Эбитинен, Роспотребнадзор Бары Ир Дебилин Тутугантуран, Устуджон Нар Булкас Ниманан Юренехтере. Нула Бетере Лекция Сорох Чага Онлайн Платформа Ларга Булога. Оттон практическая частера лаборатория Гайтлахтера. Олох Сюбутырлах Устуджон Нар Терапев Брас Консультация Тенкенне Бюренетахсахтер. Итенне уопсайге кирер устуджоннартан медосмотр онна ифа тестюмигун ирдехтере. Сергелях уопсайдергар көхү кулун тутар 900 күнүттен сағаланыяға касете сақсын салгын растыр рециркулятордар турдулар. Пенсионный фонд саха сиренеа салата сааскы брахник таркемнергер пенсийны түнгети болжоғын кулун тутар алтта чығылатыттан ағығыгар дере чопчулата. Ол курдук кулун тутар алтта күнігер почты үлетін болжоғыр хуларды кирбет, сеттес чығылаға үле күне бир час эрде түміктене, оттон ақсыска почта бары отделениялара хүрүллер. Онуқы күннеағы үле болжоғын бередегінен пенсийны желерінен түнгет яқтыра. Ол бетер пенсийны уанна датын социальный төлөбүрдере касаттан ақсыз чығылағылықтайық жон, кулун тутар алтта Онна сеттес күнергер эрделен ылықтыра. Бүгінгеттен ғымын 5 күнігердері кейін, онна соғыру лустарға бөғы сыйғы қомуян үрі тардың ақтыра. Хотуғы лустарға әне субботыны көтігін ақтыра. Онна 5 ігер үлені тұрымлылар. Олықтоқ жағалталар онын 2 ігер ағырды қомын үлетін тері яқты ақтыр онна, оны Роспотребнадзорға онна экология министерісті бәтігер отчеттоқты ақтыр. Тустах министерстве ве нехеленяны көхтөөхтүк турунан олорор сири кыхын устата муньюллубут бөхтөн ырастырга ченчистик туттан каптан олорорго ыңырар. Эхил басыйгары Жакускайга сели кылы үйретеген нороттар иккердларынағы форум ытылдыға. Улахан терәхенге салаячылар науку лөхеттере, общественны түмсүйлер онна бизнес әйгететтен қотугу ағая қақсаннақ нороттартан кыттықтара. Жүллер бұлығаққаларға, конференцияларға, анығы неманан палеонтологическай чинчейлер тұхынан ұрытықтара. Сели уңуғын қомуюға бұрап, көңіл, оны эргети батары тұхынан кеңнік кепсетектара. Оны серге бұлырға арыма кыл генетиката, өскебет әйгете болғын кинигар болуға. Белеген саха серегер андойдуға бар сели уңуғын крамтатын сетту он біргіна бар. Сұрығы ирбет тоңы туақты бол батақ бүтін кәреті. Ол мусирен сири урут араңатыгар тақсан кәлбет. Кытаны қамандыр әрелләғ бойы-бой табары сетеніне тапталлақ керген 2 оғы күн көбейеді. Полиция старшай прапорщиға Наталья Тырахинова тұғынан қылғастық етеннекет ек қосып. Кене 2-2 сылтан ис орган салатығар рядовой үләхетінен кейре ағыттаныла Джон Нусқас олығын араңатчылыр тұғығар күністері түйіндері түбігірер. Білген Росгвардия Джокускай Коракка әттерілттелері қарабылдыр салатығар взвод қамандырын солбиятшын өнлелер. Кене үләтігер кытаны қырдебілләғ әбәхінеғе ұстабынан чолқайдық толырыр. Сарсыр долоп курдук агыс частан взводу кеккелетчі туруран күннеағы соргу бертелен үлі чаха кейхі қойыққа дере салғанар. Итерері Наталия қағын доны ұйырар қаппат. Оны оқа біргілелер жоны онна жекергене тирех болалар. Жебіттін ұжы әтті часқа тақсан барабын, әттің арғы бұдек өлі бәрін кәләбін, онна түн инструктажқа бәлемлен не болар ба. Бұл біргілелер ұзводым олаттырын инструктажқа тақсалары бәлемлен не бейт, вооружение, онна спецсерства бері болады. Үлі бітер, конечно, ұйры қардарда, оны ембер барытын тұлыр болы. Тебе бағабынан үлі лекеддамды, олен барытын ағабып бағын барытын. Амма луғын алтан нәхелеген олықтоғы Уран Тарбақтақ Александра Тарабукина иігінен онны әрге мебелі чөлігер түхерінен жарықтанар. Кенетік бет сақалы маңы таңастарын жон серге сөбілен кәдір. Ке садабыта бұйыға қоқ, ке бағарып болланы тұн, хатабатты болланы ұлсын сөп. Тем болып білігіне үйеға интернет сәйдетігар.
Бүгүрдүк санаатта намалуун алтан нилеген лохтоого Александра Тарабукина илленкемигер ийи баһалааны билегин эргемебили аныгылы тыыннаан оңорор болбут. Александрина Кентьевна бэйэтэ нилеген бэкэрине тигирлэлиир киняс табыт миннигес килептерин бурдук астарын лохтоохтор сөбүлэн атылаалар. Улетин даанан Александрина Кентьевна нилеген логор көхтөөх кыттыгыныылар алтан жакталларын түмсүүтүн салаяр. Оңорон бардагана наоборот өссөмандык оңорок музата хирэрэбит атынга. Мен нар урут ийинен сиджибутум, сахалы таңгы алттан нэдэ карыптан эме пропагандалачы бир кейте болобун. Нар мандык эдбэк кейне таңстабытым. Билигин Александрина Кентьевна эрге мебели реставрациялаан аныгылы гына оңорор. Эрге бырагылар скаптары, шифоньердары быраган кебиспекке тухага тахааран иккис тыынныыр. Самагастиваныгну реставрация. Там был бұлыргы, уркус, капын, хуханнайбын. Саңартып, эрге бұлыргы эбәбіт шипанердарын кей қайдақ ылан бараған бейе еттон. Кей қайдар ханаты болба дебіт. Бес оға марахи ете кіргіттарын еске кірар дақтареттен өретер. Оғылар иелерін батаны бәркер ұйдуылар истенәлләрі бет. Нария скола енемлілер әдер дизайнердер күрхоқтары ғар жарықтанан әлбәғі білім көрдім ден астынар. Маскар ұйдамыд, әлбәғ, арас, тоқтары аңырачуыд кергелдері, тоқтары декор еген аңырачуыд. Опсайынан таңаскар ұйдуғыд материалларға тох картина урабут. Субукурдук таланнах истеннен Александрина Кентьевна өссө да саңа сүйрөөннери киллерер аяр тутар багалах. Лия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма. Россия билер блогера Марина Галкина 2-нче агысылактан саха сергер сөбилен сылжар. Муз хаяшып чалын сунтар хаятын номно да байбыта. Аны таханан Охотской морага дере сплавка кыттыбыта. Хорсун саналах блогер кыз аны 200 көстөктайга, онна каялак туундара серин отун каярынан аяннырга сананар. Боянугар жыбала колорор гылы кытта табахаттар бырахниктергар сылжар буланнах. Галкина хасбиди видеотун YouTube когар. Чурапчы селенетигар поликар Барахсанов атынан кыхынгы парка сезонын арайда. Манна оғаймақ Джон Серге сынянар. Эт хан чепдегердер бару условиятын айылан сынялын кейнен үлеттіре терейділер. Чурапчы негелегін жағалтаты негенелелер айылан культура кейне поликар Барахсанов атынан парканы әме бәйдин иди негенен үлелетен оғы оңнюр Джон сынянар арас условиятын терейен сылы нақсын жонға оғаймаққа кыхынлары сайынлары үліскен өрүні белектер. Парка вирюля харлыдыгар Джон Серге мустан оньян көрүлән сасқы салгынга дохуя сыннянна. Мана буранна хатагылыкка пүшөй байты. Дисса олна тох бар. Каток. Хар бата, хар кейлер оңа бұттар. Осия мен яннар бүкетті айтабын. Бая монтары ұғы өттігер айтабын. Монтары ұғы өм бар тонуттан. Та бағы балар. Өстәді маңдік кереетін. Манна ити үттяқ чайынан бұруға үйхаммы дәтінен үстенен, сергақ кәнсиет көрен, нарта ұстаныдығар сақа оғынан ұтыға оны тәне тоң балы күхетігі дейе арас көхтөк құрақтар ұрылынылар. Бүгінгі күтачылар үшіге бары бастығыларын тарджан дедаққа дейін бағыты таптылар. Оны тек ұйлақ үлінді. Айлан ханялан кине бете ман бу паркенер көрөр бота гысы кине театр үлтер бете үдө чуге коллективта онда бе спортивный даганы культурный де мероприятия бартын бу чорчун элеген жонус Сергей Сергете ошо настроенилак болар эгер онда та ханялан ни катарлар эгер кенлер өлүлөр камнылар. Парка мантан саас өссөдө үгүз жону Сергени Моннян сааскы ылаңы күннерге сибехе салгынга оғаймақ көрүн ары оройуттан тутууга. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете чурапчы. Оттон кин курат культура паркатыгар эмия ханкылыр сироңордулар. Каток паркор тотугар клабный аллеяга бар болла. Мусугуна сүз сүрбе метре. Жокуске олохтоохторгор онны кылжыттаргар анан ханкы прокат үлелие. Ити ас бүл утак бар болу. Кринчев выиграл год здоровья один Аннана, он был на в этом эти дни вестян был на бегету харидь будет, был каток харидь будет, Антон Дехиль дальше Антон Галларга был на мне никакой нарни их тахпит братан, именно был катогунен хая тахпит на кепся тахпит на каток попал на
Угна сюрби метра, овсе квадратура та 400 квадратный метр. Ол була гана бияха отут кихине катахылыргы күнгілдір. Джон бәті қанқылаққа лағаны білмейақ болар, антан кереті білмейақ болар, антан мантан аренда прокатылар болақтарына оғаларға білмейақ, ұлхан жанға мейақ бейін болуға. Горный Лугун Берджигесте, Холохтого, Василий Пахомов, Сеттун, Бирис, Каргар, Силджар. Кенял Туан, Ассалла, Хайтал, Вуд, Бастака, Манчаро, Нюларгар, Хапсайга, Эдер, Беостор, Толургар, Чемпион, Рюдюкатен, Сюкпите. Тюхеде, Иркемас, Петенихен, Василий Романович, Билигинда, Олтюгени, Вюрехтар. Бастака, Лухан, Сетихите. Василий Пахомов, Сохочи, Сохочи, Кельбите, Денкепси. Он без сахара, Кенгультюстун, Директам, Утволга, Манчаро, Нюларгар, Бастака, Лухан, Холону, Тете. Утволга, Челерен, Барален, Охторон, Чорон, Кубак. Уна грамотал бутен тухтагар до дюктюксеналис. Букорор грамотен тен бахлара манавиш алтона гасиллака. Бастан капсагай курахтахитигер албут. Он тон бухаллар тухарекини спордон брахпакка бу икетинча вон твецаллака. Уже бетеренерге Сербия дойду туат ян ухис месте бубута. Эхилигер олимпийская Афинага тиян мия ухис месте. Все дэсылдан. Василий Романович коростары сюрерин, чөбілюре. Ол хинда болу. Көбіртен тэян баран. Сюрбекке сылан рат түгер. Бу жарыгы сөрбітен бар бута. Бұқырдық Бахлай Романович күн айет түет аңа 5 километрі сюрен келер. Мен хасарда 6 часқа тұрамын. Бу парка холынан де. Сюрбин, хамабун, мидин тахади сахарамун, амарин хамабун, амарин сюрбин. А рут была постоянно худая болач. А так у нас я, когда погадал тумнига, бу аспут кунар, бьет тех раз болтар, бу когда хасер дайем би, бу маршрут нам баратур. Алтага. Хай не мион ног, хай он кое асполун, улыбетер. А дахта тюхер болун, карат даха хамаб, пунаре лакурлачи тюхер болланда, тохтух мусевис. Ханатар боллаха Василий Пахомов бүтүк олу бурун. 2013-жылдагы чуропчуга айтылып Манчаро Нюларгар Иван Ефремов. Хетто 10 килогаддай эдеддерге бастаат. 35 жыл аспытын кенне катылан тура. Онтон быйылга Нюларга горной олуктоок тура туу кетехеллери. Нахимадовская Михута, Иван Слепцов, Бәддерестах, Горной. Бучаска тахсахтах сону мытетенне кетенге болун көрсөк калере. Күнтен күн бери бұ неделіға. Планета қас бейіз кейтін кәберетер іскен ұры 2000 сүрбе сылға аңдай дүрінен 10 миллион кейтінің бұста. Сыл егер түгінчек кейіз кейі күрдің бұ ұрыттан өлен тұрылдар олықтан. Бұ мен білден тұрар үрдің төбейі қырықы ағайық нәйленелік регион мұтығар ұқсулақ күрдің. Өрімтенені онына үтімен әлбәқ үбір әйелгірінің күттің сұғу республикаға қанық тұхымға тейді. Бұл тұғынан қасы болтақсы неделі түміктерін тағары күнтен күн беріге көтітмен.